Tere, armsad sõbrad! Mul on nii hea meel täna teiega jälle koos olla ja nagu te juba tegelikult ju kindlasti teate ja olete aru saanud, et mulle väga meeldib külla kutsuda endale külalisi siia Porkunisse. Ja suur rõõm on, et minu küllakutse seekord võttis vastu imearmas Rita Rätsep. Tere, aitäh sulle kutsumast! Ja tegelikult alati on nii siiras rõõm, kui sa oma külalisi uksel vastu võtad, siis me oleme tegelikult täna Hobusetallis, ehk ma võtsin siin vastu Hobusetalli uksel ja sinu säravaid silmi ja rõõmu, et sa ütlesid, et sa oled üks just kui sattunud tagasi lapsepõlve. Jaa, selles mõttes, et see Porkuni kant ei ole sugugi mitte kaugel minu lapsepõlve maadest, et mina olen siis Tammiku külast, mis jääb natukene teisele poole väike Maarjat. Ja seal terve oma elu olnud ja meie külas kasvatati hobuseid. Ja mu isa oli metsaüleme, meil oli ka metskonna hobune, kellega sai siis talvel saanisõitu tehtud ja keda siis pandi ka aegalt sinna tööobuse turjale seda väikest tüdrukut. Ja kõik need lõhnad ja kõik see paks lumi ja see lume krigin ja kõik see, ma oleks nagu lapsepõlve sattunud. Seda on nii äge kuulda, sest kui ma mõtlesin, et ma teen sulle ettepaneku, et me võiksime olla hobusetallis, siis ma tegelikult, ma hakkasin hästi nagu serveerisin seda sulle nagu natukene läbi lillede. See on kõik okei, kui sa seda selle nagu ära ütled, et sulle ei sobi. Aga seda enam oli mu rõõm tohutult suur, kui sa ütlesid, jes, teeme. Väga lahe. Et võibolla kuulete mingi hobuse irnatus ka kuskil, aga nad siis lihtsalt tulevad meiega intekasse kaasa. Neil on midagi öelda. Jah, just, neil on ilmselt midagi meile vahel öelda. Aga armas Rita, sa oled näitleja, sa oled psühholoog. Ja kas on veel midagi sellist, mis on täna võibolla vaatajale teadmata, milles sa oled väga hea? Milles ma olen väga hea? Jah. On nendes? Nendes sa oled ka väga hea. Okei, neid ma ei pea kordama. Just. Ma ei tea, milles ma olen väga hea. Ma arvan, et ma pigem tooks välja, mida ma tahan väga hästi teha. Ja tuleb välja täpselt nii hästi sellel hetkel, kui ta tuleb. Ja sellel hetkel ma annan väga hea endast välja. Et anda parimat välja. Ma arvan, et ma olen emana olnud päris tubli, arvan ma, vaadates, kui tublid lapsed mul on. Siis ma arvan, et mul on seal roll. Ma arvan, et ma olen hea sõber, aus, ustav, hea kaaslane. Ma vähe loodan seda. Ma vähemalt tahan olla seda. Ja ma arvan, et ma olen olnud ka. Mulle meeldib väga teha erinevate inimestega koostööd. Nii et ma arvan, et ma olen meeskonnatöötaja. Mulle meeldib teha hulle asju. Ma arvan, et ma olen selline... Ma pea ees vette ei hüppa, aga ma hüppan mõnusalt pommi. Ja siis mulle meeldib see rujuda. Ma arvan, et ma olen väga hea lapsemeelsuses. Kule, minu mõelest saime kokku täiesti täiusliku paketi. Aga see on see enesinnangu teha. Ma ise arvan seda. Aga sa küsisid minu käest, mis ma arvan. Absoluutselt. Kas see nüüd on tõde? Seda ma ei tea, aga ma lihtsalt arvan. Jaa, aga väga lahe. Aga kuidas see on? Sa oled ju tõesti ka väga hea näitleja. Aitäh. Ja teistpidi oled sa ka väga tunnustatud psühholoog. Kui sa nii ütled. Need rollid on nagu nii erinevad. Või ei ole? No, kust otsast vaadata, jah, selles mõttes, jah, noh, jah, nad võivad olla väga erinevad, aga olemuslikult on neil ka sarnaseid kokkupuutepunkte, et kui sa teed mingit rolli, siis sa lähed selle inimese sisse, keda sa hakkad kujutama. Sa tõlgendad teda mingil määral läbi enda arusaamise, ehk sinu sisse kogunenud aastate jooksul kogunenud info, kuidas sa seda siis läbi töötad, kuidas sa aru saad, et see karakter võiks käituda, siis sa võtad sinna juurde lavastaja nägemuse või siis režissööri nägemuse ja siis sa teed sellest midagi kokku. Täpselt samamoodi ja sa püüad aru saada, missugune mõte loogika on. Sa ei õpi ju teksti pähe, sa õpid ju pähe selle, miks ta ütleb seda teksti, see karakter sul. Tal peab olema ju mingi loogika seal sees. Ja täpselt samamoodi, kui sa võtad nagu teise inimese,
kes tuleb niimoodi üle laua sinu juurde oma muredega, siis mina olen pannud endale uue ameti nimetuse. Tegelikult, kui sa ütled psühholoog, siis on eesti keeles väga võõras sõna. Mina olen tegelikult mõtete tuulutaja. See kõlab päris ägedalt. On ju. Et siis inimesed tulevad, tal on kas mõte kinni jooksnud, on ta vanades mõttemustrites kinni ja nii edasi, siis me hakkame tema mõteid tuulutama. Need, mida vaja ei ole, need siis viskame kapist välja, eks ju, ja siis paneme sinna uuse asemele ja vaatame, et kus midagi kinni on jäänud, tõmbame sealt nurga tagant välja ja niimoodi me neid mõteid tuulutame. Aga see loogika, psühholoogi loogika on ju selle juures see, et sa püüad aru saada, kuidas see inimene mõtleb. Sa püüad aru saada tema maailmas, sest ta tuleb, ta usaldab sulle oma maailma, millest sa mitte midagi ei tea. Täiesti võõras inimene astub uksest sisse ja ütleb, et tee nüüd midagi minuga. Noh, et sa ei tee temaga midagi, sa aitad tal jõuda mingisugusesse, sa oled vahend, sa aitad tal jõuda mingisugusesse punkti, kus ta ühel hetkel ütleb, et okei. Et ta hakkab proovima, ta hakkab katsetama, mis talle sobib. Mina ei tea, mis talle sobib. Ma lihtsalt aitan talle kuskile teeotsana. Võtame kõik vanad asjad seal kapist välja, vaatame, mis talle sobib, mis talle ei sobi, eks ju, mis läheb uus kasutusse, mis läheb minema viskamisele. Et niimoodi me tuulutame neid kappe, mõttekappe. Ja siis see, et sa nagu saad aru tema ajuloogikast, tema sellisest mõttekäigust, tema maailmast, eks on minu tõlgendus loomulikult sellele, aga samamoodi ma püüan sellest rollist, see klient, kes mul on, et ma püüan tast aru saada. Minu mõelest on siin väga tugevad nagu kokkupuutepunktid olemas. Ma olen ise selle peale hästi palju mõelnud ja tõesti ma igapäevaselt ka näen, et see on nii, et sa sisened kellegi maailma, kellegi mõtte maailma, kellegi ellu. Kas sa siis hakkad seda ise kehastama või aitad tal, sest seal ennast hästi tunda? Jaa, vaata tihti peale on niimoodi, kui sa mingid asjad nagu hästi endale lahti arutad ja leiadki seosed ja ongi selline vau, et tegelikult on kõik see üks just kui on ju. Aga tegelikult teemad, mis me täna siis sinuga siin arutama hakkame, puudutavad väga palju täna lapsi. Ja lapsed on minu jaoks ääretult olulised väikesed tegelased ja oma igapäevases töös ma puutun väga palju kokku lastega ja nüüd tehes siin neid erinevaid intervjuusid erinevate inimestega, kuidagi me alati oleme jõudnud selleni, kui suurt rolli siis inimese elus mängib see lapsepõlv. Pane nüüd oma sõnadesse, et kui palju siis võiks just kui see lapsepõlv inimest mõjutada ja talle mingisuguse kursi anda, kuidas tal elu edasi minema hakkab. Ma saan aru, et sinu mõttekäik liikus minu suunas ka läbi selle psühholoogina. Ma töötan väga palju lastega. Ma töötan ka täiskasvanutega, aga kuskil ma olen ise enam vähem öelnud, et kuskil 70% ikkagi nendest, kellega ma igapäevaselt töötan ja tõesti see on minu igapäevane töö, on lapsed. Ja nüüd, kui me võtame selle, et vastuvõttu siis soovib tulla siis kas lapsevanem, et ta ütleb mulle siis mitte, ta ütleb mulle, et ta laps sooviks vastuvõttu tulla või ta arvab, et laps peaks vastuvõttu tulema või on tale õpetaja või lasteaia õpetaja või siis lastega töötav inimene lastekaitses, kus iganes on öelnud, et võtke nüüd, tehke midagi. Siis ilmselgelt on jõutud kuugi olukorda. See on situatsioon, see on olukord, kus siis mingisugusel hetkel on aru saadud, et midagi peab tegema, samamoodi enam edasi minna ei saa. Eks see on millegi tulem. Ja siis tavaliselt tullakse, tavaliselt ma võtangi alati lapsevanemad, mitte last. Ja miks? Sellepärast, et kui inimene sünnib siia maailma, siis tal on teatud loomuomadused. Kas siis geneetiliselt kaasa saadud või siis eelmisest elust kaasa saadud, millega ta siia siis tuleb. Ja siis hakkab see keskkond teda vormima. Ehk me võtame, et laps tuleb emast ja isast ja nüüd ta satub siis keskkonda, mis hakkab teda kujundama. Mina olen seda meelt, et laps ise valib oma vanemad ja see keskkond, kuhu ta siis satub, on teekond, mida tal on vaja läbida. Ta tuleb, ta on laste vanemate jaoks parim õpilane ja parim õpetaja. Ja tema vanemad on tema jaoks parimad õpilased ja ka parimad õpetajad. Ja nii see koostöö algab. Ja siis, kui tullakse, et meil on teema, meil on mure, me oleme situatsioonis, kus me enam edasi minna ei oska, et tehke midagi. Siis ma kutsun lapsevanemade kaardistada see võrgustik.
et üldse aru saada, kus see laps on tulnud, millisesse keskkonda on tulnud, miks ta võib-olla selle on välja valinud ja kuidas see siis on teda mõjutama hakanud, et mingisugused sündmused, mis on hakanud tema elus mingit rolli mängima. Ja siis me räägime lapsevanematega, mida nemad on siis pidanud oluliseks, sest nad toovad siis oma nägemuse sellest, et missugused šokid, suuremad või väiksemad, selle lapse elus on olnud, millised muutused need on olnud, mida nad on märganud, mille nad üldse midagi hakkasid märkama. Sest et see, kus me täna oleme, see on ju pika aja tulemus. Ja siis me kaardistame enam vähem selle olukorra siis ja eelnenu lapsevanemaga ja siis sõltub nüüd sellest, noh, mingil määral minu hinnangust, aga siis me jõuame selleni, et kes peab käima hakkama vastuvõtus ja mida üldse teha on vaja. Mõnikord on vaja väga lihtsaid asju teha, aga mõnikord jääb lapsevanem käima, üks või teine. Või hakkavad mõlemad lapsevanemad käima, aga siis juba mitte minu juures, siis on juba paariteraapia. Või suunan nad pereteraapiasse, et oma tervikuga midagi teha. Või siis tuleb laps. Sest tegelikuses me ei saa last sellest keskkonnast välja tõsta. Minul on temaga 50 minutit tundi aega väga tore ja laps saab täiskasvanu tähelepanu kogu selle aja. Tal on väga tore olla seal. Aga ta läheb samasse süsteemi tagasi ja see sama süsteem hakkab teda ju mõjutama. Kogu see võrgustik. Et noh, nii nagu konstellatsioonid ütlevad, et ühe inimesega kabinetti tulles tuleb kaasa terve pussitäis rahvast. Ilmselgelt. Ja nii ongi. Et see kõik teda nüüd mõjutab. Ja selge on see, et me tuleme oma lapsepõlvest, oma kogemustega, et ma tulen ka siia lumekrigin, mul tekib kohe assotsiatsioon, sest meil on kõigil rakumälu. Mis iganes, meil on seal hinge keldris on aastast, noh, minul on aastast 1960 purke veel siia maani. Ilmselgelt on, eks ju. Et aga nad ei löö enam niimoodi kaant peal ära, et ma enam vähem tean, mis riiulis, mis moosid mul on seal, eks. Aga siis see tekib assotsiatsioon, siis sa tuled siia hobuse talli, sa tunnetad neid lõhnu ja tuleb must miljon mõtet pähe. Kas oma lapsepõlve pilte, nii flashbacke, eks ju, siis kuna minu vanem tütar ratsutas aastaid, siis tulevad ka mingid tema sellised, temaga koos mingid asjad. Mul tuli kohe meelde, kuidas ta kukkus näiteks. Et tulevad sellised tugevamad impulsid. Nüüd, kui ma natuke kauem siin juba viibin, siis tulevad mul juba järjest niisugused nõrgemad impulsid. Ikka jälle midagi meenub, jälle mingi assotsiatsioon tekib. Ja meie keha on salvestanud tohutult palju informatsiooni. Ja loomulikult see on ju kujundanud see lapsepõlv, me tuleme ju oma lapsepõlvest. See ongi ju kujundanud tänaseks päevaks meie väärtushinnangud, meie uskumused, meie hoiakud, meie mõttemaailma, meie käitumismustrid, mõttemustrid. Et see paratamatult on ju mõjutanud, kuidas me saaksime ilma selleta. See on ju ongi see, kes me täna oleme. Aga noh, nüüd mõte on see, et kuidas sealt edasi minna. Aga täiskasvanul me saame siis need asjad ümber kirjutada ja nendest teadlikumaks saada ja nii edasi. Mulle meenub praegu see, kuidas mul ühel konverentsil üks kaasettekandja enne mind just esinedes ütles, et lapsevanemad kasvatavad meid 18 aastat hoole ja armastusega. Ülejäänud elu peame selle jamaga tegele. Nüüd on see, et jama on juba innanguline, eks ju? Või noh, jah, jama ei ole innanguline. Ma võin tale anda egost tulenevalt innangu, aga see võib olla ka sõike tore jama, eks? Et sealt edasi tuleb juba minu vastutus. Aga jah, kuni oleme vanemate energia väljas ja nende mõjusfääris, me ei saa ise hakkama, siis me oleme nendest väga tugevalt mõjutatud ja on mingid asjad, jah, mis jäävad meid eluaeg saatma. Kuule, aga äkki me läheksime natukene mingisugustes situatsioonides sügavamale, et võib-olla ka siis meie vaataja leiab selliseid võrdlusmomente ja saab võib-olla oma elust ja aluste pigem siis oma lastest võib-olla paremini aru. Et esimene situatsioon, mida ma praegu siia õhku viskaks, oleks siis perekond või laps, kes siis peab kasvama perekonnas, kus on siis vägivaldne suhe. Kas seal on mingisugune vahe lapse jaoks, kas suhe on vaimne vägivald või füüsiline vägivald? See on selline düsfunksionaalne perekond, siis nagu sa kirjeldad praegu seda, et miks see laps sinna perekonda on läinud. Noh, me ei tea, eks? Alati peab kõiki asju vaatama per case ja me ei saa kunagi öelda, et
noh, mustvalgelt, et see asi on nii, sest et kõigepealt on seal laps oma teemadega, miks ta seal perekonnas on, siis on vanematel omavahelised sellised piiride mängud, miks üks vanem laseb endaga olla sellises käitumismustris, miks tema ei suuda panna piire, miks ta ei astu sellest välja, et siis on see dünaamika, siis on juba tulevad sinna siis juba mõlema poole nii ema kui isa, emad isad, ehk nende perekonnad ja need mustrid, et me tuleme ju kõik kuskil. See hargnemine on ju väga suur lõpuks, et selleks, et sinna juurpõhjuseni jõuda, et miks need asjad niimoodi on toimunud ja mis seal toimub, miks ta nii toimub ja mis sellega ette võtta, selleni me alati tihti tegelikult ka ei jõua. Aga siis tuleb panna paika see nagu eesmärk, et kui palju see on seda last kahjustav. Ehk nii nagu sa praegu välja tõid, et kas see võiks olla siis last kahjustav. Noh, ilmselgelt on last kahjustav ja ta jätab oma jälje. Et kas see on nüüd vaimne või füüsiline vägivald, et kas nüüd sõltub lapse vanusest, tema tundlikuse astmest ja sõltub, kuidas see nüüd siis välja näeb. Et füüsiline vägivald on last hirmutav igal juhul. Igal juhul on seda hirmutav, sest kui me võtame selle, et lapse jaoks on vajalik ema ja isa, miks ema ja isa? Sellepärast, et laps koosneb emast ja isast, seemnerak ja munarak said kokku ja siis tuli laps. Et meie sees on see yin-yang või mees või naispool või kuidas me seda nimetada tahame, aga tervik on lapse jaoks ju see, et on ema isa ja laps on üdini lojaalne mõlemale poolele. Tegelikkuses me ei tohiks panna neid sellistesse olukordadesse, et ta peaks valima ühte või teist poolt. Ja nüüd, kui me võtame sellise füüsilise vägivaldse keskkonna, siis laps ei kasva ju turvalises keskkonnas. Ja see on tema jaoks hirmutav kodu, oma vanemad, mis peaks olema turvaline, sest tal on vaja ju läbida kõik võimalikud arengu ülesanded, see on nagu nii raske. Ja nüüd see tehakse veel väliselt talle raskeks. Ja see on tema jaoks hirmutav. Ja nüüd, kui selles situatsioonis sõltub nüüd selles, kuidas see ema või isa seal nagu käitub, et kui nüüd tuleb sinna manipulatsioon sisse, kui sinna tuleb sisse siis see vaimne vägivald, et ema on ise seal ära teeninud, vaata, kuidas sa nagu käitud ja nii edasi, või siis emapoolselt selline ohvrirollis olemine või siis ka tegelikult manipulaatori rollis olemine, kuidas ta nüüd presenteerib seda lapsele ja laps võtab selle vastu ju tegelikult oma vanusest tulenevalt ja nüüd me paneme lapse rolli, kus ta peab hakkama valima kummagi vanema vahel ja see kahjustab igal juhul last, igal juhul. Nii et see turvaline keskkond ei ole tema jaoks väga, väga mõnus arengu keskkond ja kahjuks peab tõdema seda, et tänases Eestis on väga palju lapsi, kes eelistavad elada hobuse tallis ja veel ulemus on isegi tore koht. Veel ulemates kohtades ehk põgenevad ära kodudest, et seal kodus on nii halb olla, et ta läheb sellest kodust veel kohta, kus on tegelikult veel halvem olla, aga tal on seal parem olla. Ja just nimelt nii see ongi. Ja tegelikult on ju veel ka, ütleme, perekonnas tekib selline olukord, kus võib tekida olukord, kus laps nagu keeldub ühe vanemaga suhtlemast, kuna ta on ilmselt saanud nii palju haiget või teda on nagu siis petetud või noh, vaimses mõttes petetud või üle lastud, et lapsel on nii valus, et kuidas siis nüüd peaks see teine lapsevanem käituma, kas laskma siis olla, et ei ole vaja suhelda või pigem ikkagi proovima just nimelt selgitada, et mõlemad vanemad on olulised või kuidas nagu jõuda selle või pigem siis ikkagi ongi see, et tegelikult me vajame siis seda psühholoogi abi. Noh, ilmselgelt me jah, kas siis psühholoogi abi või siis juba siin, kui sa juba kirjeldad, siis on juba tegelikuses ka juba lastekaitse abi ja kõike seda vaja, sest et meie eesmärk on ju see, et laps, kes ei suuda ennast kaitsta, mida väiksem laps, seda vähem on tal ressursse ennast kaitsta, mis iganes nurgalt vaadates, siis fookuses peab alati olema laps, sest et suhtes lapsega vastutab absoluutselt alati täiskasvanu. Et ma olin mingisugune aeg, olin ja tegin praktikat psühhoneuroaiglas lasteosakonnas ja natuke tiksusin seal tööd teha nendega koos. No hästi vähekene, aga sellest piisas, et saada ülevaade, mingisugunegi ülevaade sellest fantastilisest tööst ja meeskonnatööst, mida need inimesed seal teevad ja kui raskelt see vaimselt on, kui raske on tegelikult vaimselt selline töö ja üldse töö lastega, kus sa tunned, kui lühikseks jäävad su käed mõnikord. Aga samas see oli tõsine sotsosakond ja sa saad aru seal lastega suheldes, et see ema, näiteks ema, kelle toimetulek on täiesti olematu, keda see lapsuke ootab ja kui see ema tuleb, see on tema jaoks
noh, sa näed juba, et see on elueidik, see ema ja kõik sellised asjad sinna juurde, et tal ei ole ressurssi selle lapsega üldse midagi teha ja ta on oma lapse jaoks kõige parem ema, sest ta ootab teda. See on tema kõige ilusav ema. Ja nii ongi, et iga inimese looma ja loomariigis, iga looma jaoks on tema ema kõige kallim, kõige parem ja tegelikult peaks olema seda ka isa. Ja nüüd, kui on sellised situatsioonid, mida sa nagu enam-vähem, ma püüan aru saada, kirjeldad, et mis selle lapsega teha, jah, ta teeb mingisuguse valiku ise, kas ta eelistab ema või isa, kahjuks on see nii. Ja ta teeb selle valiku selle järgi, mis on tema jaoks turvalisem või mitte turvalisem. Et aga seal võib alati olla ka sees teatud manipulatsioon. Et mõnikord lapsevanem, kes siis võtab selle ohvri rolli seal, ta ei suuda väljuda siis sellest olukorras, kus siis näiteks ütleme siis noh, nüüd trafaretne muster, eks ju, et vabandust kõikide meeste ees, et seda niimoodi presenteeritakse, aga et siis isa peksab ema ja ema on tegelikult selline manipulaator ja ohvri rollis ja siis ta võtab endale partneriks lapse. Ja laps satub rolli, mis ei ole tema roll, ehk ta satub partneri rolli. Ja siis ta on nii-öelda emaga koos see kaassõltlane seal. Et see on päris karm. Et me alati peaksime ikkagi spetsialistina uurima, et mis seal tegelikkuses, noh, tegelikult, me ei tea kunagi, mis seal tegelikult toimub, aga enam vähem aru saada, et mis mängud seal taga on. Aga mis on selline, ütleme, et üks valdkond, millega mina üsna palju kokku puutun, on see, on kohtukeissid. Ja ikka ja jälle tuleb kirjutada siis mingid kokkuvõtteid, siis kas lapse või vanemate või mis iganes teemal, et siis kakeltakse laste pärast ja nende hooldusõiguse pärast. Aga mis on kurb tänasel päeval on see, et emad näiteks ei lase isaga suhelda või isad ei lase emaga suhelda, et ehk lõigatakse lapsel läbi need juured. Ei lasta lapse vanematel oma vaheleks nadi suhte, ei lasta vanematega suhelda ja kõik sellised asjad. Ja mul on juba kahju, et sinna mängu kaasatakse ka lastekaitsetöötajad ja ma ei saa öelda, et kõik lastekaitsetöötajad oleks ka väga pädevad spetsialistid seal. Loomulikult seal on subjektiivsus alati sees, inimene on inimene, aga me peaksime olema professionaalid. Me peaksime lähtuma sellest, et lapse jaoks on vaja nii ema kui isa. Kui see ema või isa ei ole otseselt last kahjustav. See on juba teine teema. Siis me peame leidma ikkagi mingisugused vahendid, kuidas ta saaks nagu selles suhtes olla. Et selliseid manipulatsioone läbi näha on päris paras töö tegelikult, sest et tüli tuleb ju sellest, et mõlemal poolel on õigus ja mida veenvamalt üks pool seda esitab, noh, seda rohkem seda kuulad ja seal on seda professionaalsust vaja ja seda mitte isiklikku sellist. Ja võt, jah, see tuleb jälle lapsepõlvest, et kui konksu otsa see manipulaator siis mind saab, milliseid päästikuid ta mul siis vallandub ja kuidas ma siis tema juttu uskuma jään. Et see objektiivsus tuleks seal laste huvides säilitada ja mitte panna last rolli üht või teist vanemat eelistama, aga kui üks vanem on sellises rollis, et ta kahjustab last, siis kindlasti tuleb lapsele öelda, rääkida, märku anda, et see asja ei ole temas. Tema ei ole süüdi, see natuke klišeelik ameerikalik, et kui vanemad lähevad lahku, et sina ei ole süüdi, sina ei ole süüdi, usalda mind, eks see on hästi oluline, et sest väike laps võtab kõike sellena, et tema on süüdi. Tema maailm on nii väike, tema arvab siis, et tema põhjustas midagi. Ja ääretult kurb on vaadata neid väiksid lapsi, siis kes arvavad, et kui ma hakkan paremini õppima, siis mu emmeisi lähevad kokku tagasi. Kui mina midagi teen, kui ma olen parem laps või siis hakkavad hästi halvasti käituma sellepärast, et siis tulevad emmeisi kooli õpetajaga rääkima. Ma meelega teen midagi, siis nad on jälle koos, sest laps tahab näha seda tervik pilti. Et siis kindlasti öelda seda, et laps ei ole süüdi, see on emmeisi omavaheline teema. Et nemad ei oska ja seda infot tuleb korduvalt lapsele öelda, sest tema ikka jälle arvab, et tema sõltub midagi, sest tema maailm on nii väike veel. See on nii mina keskne veel. Ja siis sinna juurde ka siis see, et keegi ei ole teinud kellegile meelega halba, et isa või ema ei ole sinu suhtes meelega sedasi käitunud. Vaid tal ei ole teissuguseid oskusi, tal ei ole teissugust ressurssi. Ja kui me nüüd läheme siit edasi, siis tihti
näen ma täiskasvanute puhul, et nad jäävad lapsepõlve kinni, süüdistavad oma vanemaid, millise lapsepõlve nad mulle tegid. Aga sa oled juba suur, kirjutas ümber. Aga kas on mingisuguseid selliseid kindlaid käitumismustreid lapstel, no näiteks abiks võib-olla lasteaiaõpetajale või õpetajale, et ta näeks selle käitumise järgi ära, et sellel lapsel on ilmselt kodus mingi probleem? Jaa, kindlasti on väga palju asju, mida saab ka lasteaiaõpetaja või kooliõpetaja nagu ära teha. Üks, noh, ma ise olen töötanud ju 9 aastat koolipsühholoogina ja mul on endal 3 last, et siis kõige esimene asi on märkamine, märgata, kui laps käitub tavapärasest teistmoodi, hakata märkama seda, kas ta hakkab kuidagi eufoorilisemalt käituma, agressiivsemalt käituma, muutub kinnisemaks, ta võib muutuda kahte äärmusesse, ääretult tubliks ja ääretult silmapaistvaks ja häälekaks, et ta hakkab käituma tavapärasest teistmoodi ja see ei ole mitte ühekordne, vaid ma, noh, kõik asjad tegelikult on jälgida, noh, viimase 2 nädala jooksul, et ma näen, et on tekinud mingi mustri muutus. Et jah, võib ka see, et mis juhtus, eks ju, et ma näen, et sa oled täna kurb, eks ju, et see ka kindlasti, et või on see nii palju naerad, mis sul toredat oli, et kas sul oli tore nädalavahetus, et ka see võib olla, aga kui sa näed juba mingisugust teatud mustrit päevast päeva, et laps tuleb mingi teatud mustriga, siis sa näed, et midagi on tema suhtes muutunud ja meie sees tekib kõigepealt tunne, siis mõte, siis emotsioon ja emotsioon on reaktsioon. Emotsioon on reaktsioon tundele, ehk midagi on tunnetuslikus tasandis lapse jaoks muutunud ja ta väljendab seda käitumuslikult. Kui lapsel on paha olla, siis ta hakkab karjuma, ta annab märku häälekalt, et mul on halb olla. Või hakkab trampima jalgu või mida iganes. Me ütleme, et laps käitub halvasti. Laps lihtsalt käitub, see on tema viis anda märku millegi seest, mingi muutuse seest, mis tema sees on toimunud. Tema jaoks on see ohutunne. Midagi on ja palun aidake meid, palun tehke midagi. Ta see võib olla appipalve ja see võib olla ka tema viis lahendada seda olukorda vastavalt tema ressurssidele. Et kui me õpetajatena märkame midagi, mis on tavapärasest teissugune, siis on väga palju meetodeid, mis on inimesed õppinud, kuidas siis läheneda selle lapsele, kuidas läbi mängu. Lapsed väga palju tegelikult läbi mängu väljendavad, laste ja õpetajad teavad, laps on kodupeegel, see, mida ta mängib, seda sa näed. Aga jälgima selle lapse mänge, mis moodi ta mängib, mine tema juurde, püüa vaadata, juhendada seda mängu ja ta märkamatult hakkab sulle lugu rääkima. Ja sul tekib temaga usalduslik suhe, ehk kükita tema silmade kõrgusele ja vaata seda maailma tema silmade kõrguselt. Ma väga palju joonistan koos lastega. Me joonistame sinna inimesi, me räägime nendest inimestest, me mängime näpunukkudega, et me tekitame sinna vahele ka mingisuguse, et ta ei räägi otse endast. Ta räägib kellestki, aga tegelikult, kus ta räägib kellestki? Ta räägib ju sellest, mida ta tunneb. Kui ma lasen lapsel joonistada ühe inimese ja palun tal rääkida, et on see poiss või tüdruk või mis talle meeldib või siis ta lõpuks hakkab ju läbi selle, ta võib öelda, et see on 30-aastane mees seal. See tähendab seda, et ta tahab suureks kasvada, tal on mingid oma unistused, mida ta ei saa siin realiseerida. Et alati on iga joonistuse juures hästi oluline kuulata, mida laps räägib. Iga mängu juures on oluline kuulata, mida laps sinna juurde räägib. Selline must õudne joonistus ei tähenda seda, et lapse sees on mingi tohutu masendus, mitte alati. Nii et õpetajatel on väga palju selliseid vahendeid käes, mida märgata. Nüüd tuleb alati ära hinnata, kas perekond on see, kes toetab last. Et mul on olnud ka kahjuks 2 sellist kogemust, kus ma kaasasin lapse vanemad. Ükskord kaasasin mina ja teinekord kaasas õpetaja, teadmata, et tegelikkuses me kahjustasime sellega last. Sellepärast, et vanematel on väga palju hirme ja hirm saada paljastatud oma tegevuse eest on üks. Ja kahjuks, kui me ükskord rääkisime lapse vanemale, et tema laps ammustab teisi lapsi ja et seal on mingi teema, et tuleks arutada, enda arvates oli väga pehme lähenemine, siis kahjuks me nägime päeva pärast nägi õpetaja, kuidas lapsel oli siis punased jutid keha peal, mis tähendas seda, et ta oli saanud triikraua siis selle juhtmega, et ta julges mingid asju välja rääkida. Et me peame alati jälgima seda, et kas me räägime lapsega ja võtame kaasame kohe spetsialisti või on siis lapsevanem meile koostööpartner või mitte, et seda tuleb hinnata. Igal juhul ei tohi olla see last kahjustav tegevus
ja lapsele ohtlik? Kindlasti mitte. Sest ega need väiksed lapsed ju tegelikult ka üsna lahkesti räägivad oma lugusid lasteaias. Minu mõelest minu selline kogemus vist kõige ägedam on see, kui ikkagi üks väikene inimene teatas, et aga minu ema andis eile isale peksa. et nagu, siis nagu, tegelikult on ju nagu naljakas. Aga tegelikult nagu ju mõtled, et noh, tegelikult ju nagu ei ole naljaks, et kuidas sa siis nagu pead noh, nagu käituma selles olukorras. Et lapsed on tegelikult jah, sellist hästi avatud ka mingisuguses vanuses. See on ilmselt vanusega seotud, on ju. No jah, eks nii nagu me kõik kasvatame sinna peale lõpuks selle kultuurikihi, et me teame, mida tohib, mida ei tohib, kuidas ei tohi, eks ju, et me õpime selle ära, et laps on algselt, ta ongi nii-öelda nagu puhas leht ja ta hakkab seda raamatut sinna kirjutama läbi nende kogemuste, et ta nagu väike robot saadab signaali välja, saab vastu signaali, töötleb selle info läbi, see salvestub kehasse, ta teab, aha, kui ma teen seda, juhtub see, sest et lapse aju või noh, inimese aju areneb ju tagantpoolt ettepoole, et kõigepealt on see kiire aju, see reptiilaju, millel on nii, et valus karjub, eks ju, et kohe tekib reaktsioon. See on see kiire aju tüvi, reptiilaju, kuidas keegi ütleb, eks, aga see on see ja nüüd see aju hakkab tasapisi ettepoole jõudma ja siin on siis otsmikusagar, mis siis reguleerib põhjustagajärg seost. Ja see tekib ju elukogemusega, see tekib ju kogemusega ja see on aeglane aju, mis nagu mõtleb, et oota, et kas on vaja karjuma hakata või äkki ma teen seda asja kuidagi teistmoodi, eks. Et sedasi kultuurikiitsi ja peale ju aegalt või kogu aeg aeglaselt tekib, eks. Ja nüüd laps jah, seal lasteaias tuleb ja ütleb ausalt selle välja, et emme andi sissile peksa, eks. Ja siis mina tegelikult soovitaksin sellel väga tähelepanu pöörata ja mitte üle reageerida, aga mitte ka reageerimata jätta, vaid küsida, kuidas ja mida sina tegid ja mida sina tundsid või mis sa arvad, et kas oleks seda olukorda saanud teistmoodi lahendada, sest et see sama laps õpib tegelikult oma ema isa pealt, et emele ei meeldinud, et issi nii tegi, eks just tuleb panna nii, eks ju. Et siis see tähendab seda, et laps õpib selle sama mustri ära ja kui talle Malle või Kalle tegavus ei meeldi, siis ta teeb nii nagu ema tegi või nii nagu isa tegi, et ta lapsed õpivad mudeli järgi, mitte meie sõnade järgi, vaid mudeli järgi, et ta töötleb selle info vastavalt oma vanusele, vastavalt oma ressursile. Ja nüüd on kasvataja roll siin öelda, et noh, ma ei tea, et noh, et eks MSI tegid siis nagu tegid, eks just, et aga mida sina nagu seal tundsid ja et äkki saaks nagu teistmoodi seda asja lahendada või mis sa arvad, eks, et kuidas seda teistmoodi lahendada. Meil on siin üks oht, me ei tohi mitte kunagi minna ja öelda, et sinu ema isa tegid valesti. Otsaselt. Ehk mitte tekitada seda olukorda, kus see võib olla last kahjustav. Ta läheb nüüd koju ja ütleb emmele, et õpetaja ütles, et sa tegid nii. Tal keelatakse igasugune rääkimine ära siis, eks ju, seal võib laps karista saada. Siin tuleb must miljon asja, millega me peame arvestama kogu aeg. Ja me ei saa ka öelda süüdistada lapse vanemat, et ta teeb sinuga valesti või ta teeb midagi valesti ja anda sellist hinnangut sellepärast, et laps läheb kohe kaitsesse, sest ta on lojaalne oma vanemale. Et pigem suunata last nagu ise mõtlema, aga mitte vastandada teda oma vanematega. Okei, nagu ma ka enne ütlesin, et ma tegelikult puutun väga palju kokku kui sellise lasteaia lastega. Ja ma näen väga palju sellist agressiivsust, ma näengi, no nagu sa ka räägid, ammustamist, löömist, peaga vastu põranda enda noh, tagumist. Et kuidagi nagu, et tahaks nagu vaatada olukorda, tahaks aidata. Noh, ilmselt me teemegi oma mingisuguseid samme või tähendab lasteaia õpetajad nagu teevad seda. Aga oskad sa nagu üldisemalt kuidagi öelda, et kas sulle tundub, et praegu nagu on lastega nagu rohkem probleeme või need on nagu kogu aeg olnud? Probleemid muutuvad ajas. Ilmselgelt. Ja kui me nimetame seda probleemiks, siis ta ongi probleem. Aga probleemidel on alati olemas lahendused. Mm-hmm. Et sõltub, kuidas me seda nüüd võtame. Et kui me võtame teda probleemina või võtame teda võimalusena aru saada, mis toimub praeguse lastega.
Igal ajal on omad võimendajad, see on siis sellest meie ümbritsevast poliitilisest, kultuurilisest, maailmapoliitilisest, kõigest sellest olukorrast tulenevalt, et see ju mõjutab ka seda väikest inimest ilmselgelt, sest et see mõjutab ju nende vanemaid ja kui vanemate ärevusfoon on suur, siis on selge, et ka lapse ärevusfoon on suur, sest tema tajub seda kui ohtu. Tema ei oska sellele mingit seletust anda, vaid kui tema tunneb, et tema stressitase on kõrge, siis no, see tähendab seda, et see on johtlik mulle, eks. Ja need pinged, kui nad jätkuvad, siis lapsed ei oska nende pingetega mitte midagi peale hakata. Ja minu mõelest tänases maailmas me räägime väga palju sellest ja see on üks minu teema, mille peale ma lähen väga põlema, nagu Saaremaa kadakas, on nutiseadmed. Ja nutiseadmete mõju laste ajule on tohutult suur. Ja kogu selle toime tulematu selle ja seda nagu mitmest vaatenurgast, et Kui me võtame selle, et lapse vanem istub pidevalt nutiseadmes, siis tal ei ole pilkkontakti oma lapsega. Ja mis toimub lapse sees? Esiteks ema või isa tähelepanu on kuskil mujal, järelikult mina ei ole piisav. Anja. Ja sinna juurde veel see, et kui ma midagi teen, siis ema isa on telefonis ja ei vaata mul otsa. No, kui siin oleks praegu väike lapseks ju, ta mängiks, käiks mingi kolks, ta vaataks kohe, kuidas me reageerime. Aga kui ma ei vaata tal otsa, et mul ei teki seda seost. Ehk tegelikkuses laps õpib ju ema energiaväljas üldse aru saama, kes on tema. Kuidas ema teda vaatab, kuidas ta naerab. Naerataks talle, kõik on hästi, eks ju. Ta mängib ilusti edasi. Mis sa tegid? Ta kohe ehmatab, eks ju. Taas oli ohtlik või? Et ja nii ta õpibki ennast tundma, aga kui ema on kogu aeg kuskil mujal, kui isa on kuskil mujal, et kui mul on vastuvõtus ema, kes istub õhtu läbi ja mängib ussi mänge ja laps on agressiivne, siis miks on laps agressiivne? Tal on tähelepanu vajadus ja tal ei ole kontakti enam oma tunnete maailmaga, aga ta ei saa oma vanema vastu ju minna. Ta on ju lojaalne talle, temast sõltub kõik. Ta ei saa öelda, et ema pane see telefon ära ja mängi minuga. Mõned ütlevad juba. Ja siis ma küsingi selle ema käest, aga miks teil laps on? Miks te lapse saite? Milleks? Mängige oma ussimänge. Miks teil last vaja on? Kui te saite lapse, siis te vastutate selle lapse eest. Kui ta teid segab, mõelge enne, mis te teete. Noh, siis muidugi tekib hoopis teine reaktsioon. Emal ta saab aru, millest jut käib, eks. Aga me harjume ära sellega, hirmsasti harjume ära. Ja siis see pidev müra, telekad mängivad, raadiod mängivad, kogu aeg mingi, et lastele ei teki seda maha laadimismomenti. Ja kui ta nüüd läheb lasteaeda, see on tema jaoks emotsionaalselt ju väga kurnav. Seal on väga palju energiaid, teiste laste energiaid, seal on toimetulekud, seal on igast asju, mida tuleb teha, mida peab tegema. Koolis täpselt samamoodi suured koormused. Ja nüüd tal ei ole seda maha laadimise hetke, ehk seda lõdvestushetke ei ole, sest ta läheb telefoni. Ja sealt ta saab ju kogu aeg informatsiooni juurde, aga aju kui selline tegelane, ta on kodeeritud õppima. Ta kogu aeg õpib midagi ju, sest ta võtab selle telefoni, see on ka TikTok, kogu aeg õpib. Tal ei ole jälle maha laadimismomenti. Ja nüüd tekibki see, et see stressitase on nii kõrge, adrekas on üleval ja nüüd ta siis peksabki peaga vastu põrandat või lööb kedagi või karjub või... No, seal tulevad edasi juba keskendumisraskused, kõik muud asjad, et see üks see nutimaailm, sellest võib lõputult rääkida, et aga seda siis siia kokkuvõtvalt, et see mõjutab tohutult palju laps vanem suhet, vanemate omavahelist suhet, laste toimetulekut, ise endaga, ehk seda tunnete keha. Meil on eterkeha, meil on füüsiline keha ja nii edasi, meil on ka tundekeha ja lapsed ei ole kontaktis oma tunnetega, nad ei oska neid maha laadida, lihtsalt ei oska. Et kui vanem on ka veel ärritunud, et mida sa tüütad, mida sa teed siin, keegi räägi nagu sellest asjast, sest ta ei saagi aru, sest ta hakkabki samamoodi. No, ma ei tea, mis mu sees toimub, ma ei tea. Et see tunnete ja ise endaga kontakt on see, mis viib lõpuks minu mõelest selleni, kus me täna oleme kahjuks. Kuule, aga tähelepanu puudus. Sa juhtisid praegu tähelepanu või rääkisid sellest, et ja tõesti ma olen suga väga-väga nõus ju, et ilmselt paljud väiksed inimesed on täna tähelepanu puuduses ja see on ka väga huvitav teema, kust me nüüd võiksime nagu edasi minna, et kui see niimoodi nagu jätkub ja ma kasvan suureks ja ma olen pidevas tähelepanu puuduses, täiskasvanuna ka,
et kuhu see mind siis viia võib ? Vasakule või paremale ? Et hakkan suurena otsima siis kust iganes seda tähelepanu, mis millisest kontekstist, et kuidas elus veab. See võib olla see keskkond, mis kuhu ta on tulnud, see on nüüd siis see teekond, mida me siis läbi hakkame, eks? Kui teadlikuks me saame, et kas me jääme sellesse ja lihtsalt oleme ja laseme elul ennast juhtida või võtame selle lavastaja rolli ja saame aru ja mõtestame asjad läbi ja võtame selle ohjad enda kätte, et see võib minna automaatselt negatiivse tähelepanu saamise peale välja või võib ka minna positiivsesse kanalisse. Miks mitte? Ehk siin on nüüd jällegi tegelikult siis mõistmise koht, et ahaa, et tegelikult mul on nüüd olnud elus nii, mul on see teema olnud, et ma pean selle lahendama. Ja tore on, kui inimesed ju jõuavad ise selleni, et lahendada siis või muuta siis see oma muster ümber ja aru saada, miks tema käitumine võib-olla on mingis kontekstis selline. Aga kurb on see, kui inimesed nagu lasevad asjal minna ja võib-olla ei analüüsi, jah, las minna. Noh, jah, ega üdini lõpuni teadlikuks ei ole võimalik saada, et isegi kui ma oma koolitustel ka annan mingisuguseid tehnikaid ja asju ja kuidas nagu ennast paremini jälgida ja mõtestada ja mõttemustreid jälgida ja noh, see sellised tehnikaid on tohutult palju, aga 100% või noh, nagu üdini teadlikuks saada ise endast, mina ei usu sellesse. Mina arvan, et ma olen täiesti tavaline emotsionaalne inimene ja inimene on emotsionaalne olevus ja jumal tänatud. Et aga võib-olla noh, teadlikumaks saada sellistest tugevamatest mind mõjutanud olukordadest, et mis ma siis lapsepõlves seal, mis järeldused ma lapsepõlves selles siis oma mõistusega kunagi tegin või et ma praegu näiteks plahvatasin millegi peale, reageerisin millegi peale tugevalt, et mis võis olla, et mis tunne minu sees oli ja mis see päästik oli. Noh, üdini tõesti mitte, et kui me võtame selle hingekeldri sellise metafoori siia, et moosipurgid aastate jooksul sinna hingekeldrisse korjatud saagid ja saadused, mis on siis ära konserveerunud mulle sinna rakumällu, et ma ei tea kõiki neid purke seal, kindlasti mitte. See ei olegi võimalik, aga selliseid suuremaid purke ma võiksin teada küll. Et see on küll hullugu, kui need kaane pealt ära löövad ootamatus olukorras, et siis me hakkame ju keldrik koristama. aga jah, et see teadlikumaks saamisega, minu mõelest sellega võis ka natuke piiri pidada, arvan ma. Olles seda aastakümnete jooksul näinud, et mõned inimesed lähevad liiga sügavale ja analüüsivad liiga sügavalt ja leiavad tohutult palju seoseid oma lapsepõlve ja kõikides nendes teemades. Et see on juba noh, nagu võrdusmärk ülemõtlemine ja ülereageerimine, et jah, asjadel on põhjused, aga meil ei ole mõtet neid üle tähtsustada. Et jah, kui see aitab mul elus edasi minna, palun väga. Kui see võtab mind sellesse tohutu enese analüüsi võrgustikku ja ma olen nagu oravratas, mutta lasen aga seda sama võrgustikku seal ja leian tohutult seoseid ja uusi põhjusi ja tegelikkuses vajun veel sügavamasse sohu, siis miks ma seda peaksin tegema? Mõned asjad tuleb lihtsalt uus kasutuse viia sealt kapist. Päris hea välja, et midagi. Ja et mul on nagu enda lapsepõlvest meenutada nagu seda, et mulle nagu tundus, et ma olen ikkagi nagu nii vati sees kasvanud, et ma olen nagu nii ära hoitud ja siis ma mäletan, et mul oli nagu ikkagi väga veider kui mingisugused asjad, et lapsepõlvest või lapsepõlvest, et mul on ju kõik nii hästi olnud, et ja siis ma nagu avastasin selle, et ka tegelikult sa mingisugust asjad nagu peidatki ära või noh, et ma ei tea, kas need siis olid ilmselt, nad ei olnud sellel hetkel ka üldse olulised, et väike laps kuidagi nagu lihtsalt vist, ma ei tea, et järelikult see vaht oli nii palju suur muu nagu seal peal, aga nüüd just kui nagu ema ja isa enam ei ole, siis kuidagi nagu mingitest asjadest nagu saad sa nagu palju paremini aru või mingisugused olukorrad, et ahaa, see oli siis tegelikult näe hoopis selline värk või ja tead, kui huvitav on see, et kui noh, mul on ju ka kolm last on ja mina olen küll see ema, kes kogu aeg annab neile teada, et kui väga ma neid armastan, siis näiteks mina ei mäleta üldse oma lapsepõlvest, et minu ema isa oleks öelnud mulle, et nad mind armastavad,
aga ometigi ma teadsin ju seda , mind armastavad . Mul ei teki täna üldse kahtlust , et nad seda ei teinud . jah , aga sellel ajal ei olnud see kombeks . jah , sellel ajal selliseid asju lihtsalt nii palju ei räägitud , et nüüd on hakatud seda rohkem teadvustama ja ilmselt maailm oli sellel ajal turvalisem või vähemalt teistsugusem kindlasti , et laps sai aru sellest , et emme-issi hoolivad minust ja et ma tundsin ennast seal kodus turvaliselt , mis seda siis enam öelda , et see oli see aeg . Aga tänases maailmas me peaksime seda ütlema , me peaksime kallistama , me peaksime seda armastust väljendama nii füüsiliselt lapsega kontakti hoides kui ka verbaalselt talle seda öeldes , sest et see maailm on nii palju globaliseerunud ja nii palju muutunud , et tänases maailmas on seda vaja . Et mina ka sellise nõukaaegse inimesena vaatasin sealt Ameerika filmidest , et ma ei tea , no kogu aeg I love you , eks , no halloo , eks , aga jah , tänases maailmas tuleb seda öelda , et me peamegi vaatama asju kogu aeg selle hetke kontekstis ja see on hea , et sa selle välja tõid , sest et ma paneks selle ka võib-olla nende natuke eelnevate räägitud asjade nii-öelda konteksti seda just selles mõttes , et meil on mälestused lapsepõlvest ja täna siin , kui ma tunnen ennast midagi halvasti ja hakkan ümber kirjutama oma lapsepõlve , siis on minu tänane tarkus minu lapsepõlvest  sest et see ei pruukinud üldsegi nii olla . See on minu järeldus sellest ja see on väga muutunud järeldus , sest et vahepeal on juhtunud väga palju muid asju minu enda arengus ja minu ümber . Ehk ma selle taustal , mis ma siin praegu näen , mõtestan ümber selle , mis kunagi oli . Et sa võiksid hakata ka praegu siin rääkima , et mõtle , minu ema-isa mitte kunagi ei öelnud mulle , et nad mind armastavad , see on nii kohutav , mul on nii jube raske , eks ju . Et jaa , okei , seda võib ka nii öelda , eks ju , et noh , eks minus lõi näitleja välja lihtsalt praegu . et mitte kellelegi liiga tehes , aga me võime seda nii võtta , eks ju , et minu lapsepõlv ei olnud üldse roosiline ega lilleline . mul oli ka igasugust värki seal , ma olen ikka maalt ja hobusega külast , kus ikka isa pani viinuskit ja vahepeal pani emale taua ja kõike seda on nähtud ja saunas on ööd veedetud ja lakas on ööd veedetud ja ma ei arva , et mul oli raske lapsepõlv . Ma ei arva , mu vanemad läksid lahku ja nii edasi , ma ei arva . üldsegi mitte , aga ma võiksin jääda sellesse energiasse kinni , ma võiksin . aga see on , vot see on see , kuidas me selle lapsepõlve nüüd ümber kirjutame , eks ju , see oli selleaegne maailm , sellel ajal , 60-ndatel , mis nagu toimus , need olid kahe inimese omavahelised teemad . ma lihtsalt nägin seda , eks  aga see ei tähenda , et minu vanemad mind ei armastanud . Igal juhul armastasid , ma olen ju armastuses sündinud . kuule , aga see on ka päris huvitav teema , et kuidas ühed lapsed . näe , hobune tuleb . näe , jõudsime ära oodata . jõudsime hobuse ära oodata ja . et see on . kas seal tekib peal või ? ei olegi . vist on juba ära võetud . vist on ära võetud , jah . et kuidas ühed lapsed elavad vanemate lahutusi palju kergemalt üle ja teised kukuvad justkui auku ? noh , jah , eks igalühel ole jälle see oma lugu , miks ta siia tuleb , eks , et ükskõik , on see lahutused , on need haigused , mis iganes see lugu , mida me siin täna siin ja praegu elame , on ju see lugu , mida me tulime siia kogema  me tuleme siia kogema , me tuleme ju siia midagi õppima ja kui me oleme selle ära õppinud , siis tänases maailmas käib see veel kiiremini , et vanasti oli see , et kui me oleme midagi ära õppinud või ei suuda ära õppida , siis me lähme ära siit sellest maailmast ja tuleme siis uuesti õppima , siis tänases maailmas me suudame midagi ära õppida ja me saame siin maailmas juba veel uue ülesande , mida õppida . et me suudame mitu ülesannet siin juba tänases päevas ära lahendada  aga miks üks inimese loom tuleb sellega paremini toime ja teine mitte , ma ei tea , millest see tuleb , ma arvan , et seal on tuhandeid muutujaid sees , miks see nii on . võib-olla juba sellest alates , et tal on vaja seda kogemust sellisel kujul . ja teine asi on selle juures ka see , et kuidas vanemad on sellega ise toime tulnud . Kuidas on ema tulnud sellega toime , selle lahutusega , kuidas on isa tulnud toime , me õpetame läbi selle lapsele probleemi lahendamise oskust . Lisaks sellele , kuidas ema-isa omavahel tulevad toime .
et sinna tuleb just see, millega sa alustasid ka, et see suhtes olemise manipulatsioon, täpselt samamoodi see lahkuminemise manipulatsioon, kuidas seda last hakatakse väntsutama või mitte väntsutama, kui turvaline keskkond talle luuakse, kas temaga manipuleeritakse, kas teda ostetakse ära, kas temast tehakse enda jaoks partner, ehk vannakse talle teine roll. Seal on neid muutujaid tohutult palju, aga sinna juurde käib siis ka muidugi see loomuomane toimetulek ja see, mida ta siis siia õppima on tulnud, kuidas sellega toime tuleb. Ma annan vahepeal siin ikkagi teile teada, armsad vaata, et siin on meeletud küll, et kui me siin vahepeal ikkagi tõmbame ennast nagu mõnusat koomale, siis ma isegi ei oska arvata, palju siin tegelikult praegu temperatuur võiks olla. Miinuses ei ole või? Roomet, see ei oska arvata või? On või? Meil on ikkagi, me oleme, aga ma arvan, sul on külme. Ei, tegelikult ei ole, aga ma tahtsin just ütleda, et mina arvan, et meie eas naisterahvad säilivad siin sellise temperatuuris ikkagi väga hästi. No võrdlen lõunama naisi ja põhjama naisi, et igal juhul, eks? Mina olen tegelikult pingviin tegelikult, et mul ei ole kunagi külm ega kunagi soe või palav tähendab. Mu kogu aeg paras. Kui hästi. Väga tore. Väga et natukene muidugi päris selle õhukese džempriga ei oleks, aga mul on selline mõnus tegike siin ümber ja ma tunnen päris hästi. Et kui sa ei oleks öelnud, ma poleks arugi saanud. Oh, väga lahe. Sul on küll. Tead, ma lihtsalt vaatasin vahepeal sekendasin, et ma panin endale ka nüüd teki ümber. Ja istudes muidugi, eks see energia ei liigu. Nii, kuule, aga muudame teemat. No palju. Lähme uuele teemale. No nii. Ja... Üks teema on ikkagi ka, mis mul on väga hingelähedane ja kui ma selle peale mõtlen, siis see teeb mulle natukene haiget ja see on koolivägivald. Ja koolivägivald siis, noh, kuna me ikkagi ütleme, seda teemat ma nüüd ikkagi räägin emana, mida ma siis olen näinud siis oma laste juures või ka laste sõpradega seonduvalt. Tänu sellele on need teemad ikkagi väga kodus. Ja mitte siis, ja tähendab vägivald siis laps, aga veel rohkem haiget laps ja õpetaja. Et need on väga valusad teemad, aga et hakkaks nüüd natukene kuskilt otsast minema ja tegelikult ma tahaksin seda teemat isegi võib-olla mingis mõttes arutada sinuga nagu just kui läbi lapse silmade. Et kuidas tunneb siis nüüd see laps ennast, kui ta tegelikult ju saab aru, et õpeta teeb talle liiga? Mis tema sees toimub? No, tal on halb olla. Ilmselgelt, aga sa viskasid õhkunud koolikiusamise ja kahest aspektist, laps ja laps täiskasvanu. Kunagi aastaid tagasi me tegime, võitsime kahe naisega Rokalmare koolis töötades ära ühe meetme, mis oli siis lasteaedadele ja koolidele siis juhend, kuidas käituda kriisiolukordades. Päris paks raamat sai kirjutatud, siin oleks ikka terve suvi, et otsida neid materjale ja sellega seal toimetada ja töötada. Ja üks selline teema oli ka koolikiusamine. Kuidas siis lahendada koolis koolikiusamist laps tasandil? Ja mina surusin läbi ka lapsõpetaja tasandil ja mulle tehti selgeks, et sellist asja ei ole. On küll. Seda on kogu aeg olnud. Mulle meeldib, mitte ei meeldi, valesti ütlesin. Mul on, ja mul ei ole ka mitte hea meel selle üle, et sellest on rääkima hakatud, vaid mul on hea meel, et sellest on rääkima hakatud. Et seda on kogu aeg olnud. Seda oli nõukaaegses koolis, seda oli Paunvere koolis omal ajal ja seda on ka tänases koolis. Aga mis on see on varjatu. Et seal on sellist sarkasmi ja verbaalset, et rohkem tulnud sisse ja sellist läbi lillede ära tegemist. Õpetajate poolt ma mõtlen ja tegelikuses ka võib-olla laste poolt, et seda oskust on tulnud natukene rohkem juurde.
Ja kui me nüüd võtame selle laps-laps koolikiusamise, siis ja ka laps õpetaja koolikiusamise, siis kõikidel asjadel on olemas juurpõhjus, absoluutselt kõigel olema veendunud, et ükski asi ei sünni lihtsalt niisama. Ja kui on suhtes probleem, siis suhtes on alati kaks poolt. Üks pool tingib midagi teises. Ja kui me võtame laps-laps suhte, siis seal ei ole ressurssi, seal on lapsed. Nende ressurss on laste ressurss, nende oskused on laste oskused. Ja nüüd ütleme, et selline klassikaline koolikiusaja minu meelest ja olles neid teemasid oigu palju lahendanud, on tihti pärit perekonnast. Pärit perekonnast, kus üks või mõlemad vanemad võivad juhtuda ka nii, on autoritaarsed selle lapse suunas. Ehk nad on lapse suunas olnud siis kas emotsionaalselt või füüsiliselt vägivaldselt, autoritaarselt kasvatanud teda. Ehk laps räägib siis, kui kona visib ja see on veel nüüd leebe väljend. Ja või siis on lapsel tohutu tähelepanu puudus, mis iganes pinget tema sees on, aga ta tunneb tohutud frustratsiooni, ebaõiglust ja nüüd tal on vaja see pinge kuidagi maha laadida. Ja ta teeb seda siis nii, et ta leiab kellegi, kes on temast nõrgem, kes on kuidagi teissugune, kuidagi kahtlane või imelik, nagu nad ütlevad. Siis ta võtab sinna tavaliselt ka kellegi punti, sest siis on, noh, alati on kaasajooksikuid. Ja ta elab oma pingeid niimoodi välja. Ehk ta elab neid kellegi teise peal välja, kes laseb. Ja nüüd on teine pool, kes laseb enda peal neid pingeid välja elada. Ehk sellel teisel poolel on kindlasti mingi ohvrimentaliteet sees, kas see on tema enda perekonnast tulnud, sellises ohvrirollis olemine või siis probleemi lahendamise oskus on väga kehva. Et see piir kahe inimese vahel, kahe lapse vahel läheb täpselt niimoodi, et me testime piiri. Me kogu aeg testime piiri, kui kaugele sa lased mind. Ehk sealt tuleb nüüd see täiskasvanu toimetuleku oskus, kuidas me hakkame seda reguleerima ja siin on vaja täiskasvanu abi. Ehk rääkida tuleb mõlema poolega. Ei ole süüdi see koolikiusaja ja ei ole süüdi see, keda kiusatakse, vaid asjad on millegi pärast läinud nii ja me peame täiskasvanutena aitama need olukorrad lahendada, et tulevikus need kaks last oskaksid seda paremini lahendada. Sest kui see asi on ära lahendatud mingisugusel määral nii, et see kiusatav, keda kiusatakse, on saanud õiguse, siis ma olen näinud, et temast saab suurem kiusaja, sest ta elab seda pinget, mis temaga on tehtud veel hullemini teise peal läbi. Ja nüüd on siin seda tarkust vaja, et sellega toime tulla, et laste käitumisel on alati põhjus. Mida halvemini laps käitub, seda rohkem on ta tegelikult hädas ja teda tuleb aidata. Aidata saab teda täiskasvanu, sest lapsel ei ole seda ressurssi. Nüüd, kui me võtame selle, mis ilmselt sind tugevamalt puudutab, aga see kõik on minu arvamus, see ei pretendeeri absoluutsele tõele, eks? Ja noh, nii lühikeselt, kui me saame siin võtta ja alati tuleb per case võtta, eks? Aga siis üldiselt, et tahtsid ju mu vestelda minu arvamust kuulda, sa kutsusid mu külla, et me saaksime lihtsalt jutku rääkida. Absoluutselt. Ja nüüd, kui me võtame selle teema, kus on siis täiskasvanu ja laps, siis nagu ma ütlesin, et suhtes lapsega vastutab absoluutselt alati täiskasvanu. Ja nüüd, kui täiskasvanu hakkab käituma lapsikult, ehk ta hakkab oma pingeid elama lapse peal välja. Mis iganes, kas isiklike pingeid, tööalased on nad siis isikliku suhte pinged või see laps on tema jaoks mingil määral päästik millegi pärast. Ja mida ma olen tähendanud, siis sellises suhtes, ka laps-laps suhtes, aga ka täiskasvanu, aga ka laps täiskasvanu suhtes on kaks aspekti. Üks on kadedus. Selle lapsel on midagi, mille peal on see täiskasvanu kade, nii nõmedalt, kui see praegu ei tundu. Laps-lapse suhtes tundub nagu normaalne, täiskasvanu suhtes tundub ka nagu natuke normaalne, aga laps täiskasvanu suhtes on samamoodi. Ja siis hakatakse selle lapse suhtes käituma tühistavalt, temaga mõnitama mingisuguseid asju. Võib-olla on seal majanduslike teemasid, mingid heaolu teemasid. Võib-olla on mingi päästik, see laps on võib-olla mingi väga-väga tubli laps, mida iganes. Või siis seal on midagi sellist, teine aspekt, et see teine inimene peegeldab midagi meie kohta, mida me enda juures näha ei taha.
laps-laps suhtes on see selline tohutult alateadlik. Täiskasvanu suhtes, no jaa, kui natuke rääkida, siis saame kätte, aga üldiselt on see ka alateadlik. Need on need obused, kes meil siin kopsivad. Nad on, tahavad kaasa rääkida, nad tajuvad meie sellist päris tugevat energiat praegu siin, sest me räägime väga jõulistest asjadest. Eks? Nüüd ta koputab meil siin ka peal. Aga kui võtame laps täiskasvanu suhte, siis see laps on ilmselgelt ka päästik. Seal võib olla midagi, mida meenub sellele täiskasvanu tema lapsepõlvest, tema enda lapsepõlvest, tema enda tunded kerkivad sealt hingekeldrist ülesse. Seal võivad olla päästikuks selle lapse vanemad, kes tekitavad selles täiskasvanus mingisuguse tunde ja nii edasi. Et seal peaks selle täiskasvanuga tõsiselt tegelema, sest et laps ei ole selles situatsioonis. Ta võib ükskõik mida teha, aga temal ei ole seda vastutust, mis on täiskasvanul. Lapsed on julmad, provotseerivad väga osavalt. Õpetajad on tihti tohutult kaitsetud, arvestades veel kõiki nutimaailma ja võimalusi ja nii edasi, et ka seal tuleb tegelikult kõigepealt tegeleda täiskasvanuga. Kui mul on näiteks selline situatsioon ja selliste asjadega on saanud elus tegelda päris mitmeid kordi, et õpetaja kiusab last ja laps kiusab õpetajat, siis tasub vaadata, mis õpetaja teinud on. Kas ta on olnud ebaõiglane? Näiteks mul on üks selline situatsioon olnud, kus õpetaja pani endast sotsiaalmeediasse pilte, mida üks õpetaja ei peaks tegelikult panema. Või siis tee privaatkonto. Ära pane seda avalikult ülesse. Ja kui nüüd need põhikooli poisid hakkavad sind mõnitama, noh, tee veel üks nööp lahti stiilis, siis ei kiusa need õpilased sind ilma asjata. Ei kiusa. Ära tule õpetajate tuppa nutma. Vaata, mis on põhjus. Eks? Nii pidi võttes. Aga kui nüüd võtta see õpetaja laps, siis mind kiusas kunagi matemaatika õpetaja. Miks? Sest isa ei annud talle metskonna obust. Nii lihtne see ongi. Ta oli tige isa peale. Vaks läbi minu kätte. Mis võib tänapäeval olla? Miks õpetaja kiusab õpilast? Ta võib-olla ei tule oma sees toime selle provotseeriva õpilasega. Ta ei oska teistmoodi käituda, ta hakkab talle kätte maksma. Ta lihtsalt hakkab talle kätte maksma. Võib-olla see õpilane on majanduslikult sellisest perets pärit, et ta võib-olla näitab seda kirmsasti välja. Seal võib olla see kadeduse moment sees. Seal võib olla tohutult nüansse. Ainuke, kes sellega tegeleda saab, on see õpetaja. Ja kusjuures ma toon siia ühe näite. Ma käin koolides hästi palju koolitusi tegemas ja lasteaedades ja ma olen päris mitmes koolis lasnud teha sellise anonüümse küsimustiku või küsitluse, kus õpilased kirjutavad, kuidas õpetajad on nende suhtes olnud siis iroonilised, sarkastilised, et kuidas nad on nende suhtes olnud vaimselt või ka füüsiliselt ja muide on ka seda olnud, kus lapsed on kirjutanud, et õpetaja on neid jalaga löönud ja muid asju ja lahtise käega tõuganud, ka selliseid asju on. Aga need on suuremate laste puhul olnud siis koolis ja ma ikka olen nii mõneski koolis saanud 3-4 A4 ja kui sa loed neid, siis sa mõtled, et kas nagu päriselt üks täiskasvanu teeb nii, kuule selle kukli sa võiksid vahele jätta või sulle ei ole küll lõunale asja või kuule, kui sa nii toitu oled, küsi selle teise käest, kes sul kõrval on, ehk tõstab siis selle pinginaabri staatust ja teeb sind nagu allapoole, siis mida me teeme selle lapse hingega? Tal ei ole ressurssi hakata selle täiskasvanu vastu. Ja et see õpetaja ja õpilase teema tegelikult emotsionaalselt puudutab mind seetõttu vist kõige enam, et mul kahjuks on olnud kogemusi täitsa mitu, kus just nimelt see võib-olla see väike esimese klassi laps, kes saab oma esimese õpetaja ja ta peab olema taga 4 aastat koos. Ja kes siis peaks jääma nagu elu lõpuni sellise suure, tähtsa, targa ja tubli ja teeraja ja näitajana meelde. Aga tegelikuses jääb see meelde sellele väikesele inimesele ja tegelikult elu lõpuni ilmselt, et milline ta esimene õpetaja tegelikult oli. Et see on see teema nagu nii valus, sest noh, ma olen ka ausalt öelda ise oma lastega seda kogenud
ja ma alati mõtlen seda, et kui tugev ema peab olema seal kõrval, sest ma olen alati arvanud ka seda, et mul ei ole õigust ju õpetajat maha teha, ütelda, et õpetaja käitub valesti õpetaja, sest õpetaja on ikkagi õpetaja. Ja ma olen seda teemat nagu hästi kaua enda sees hoidnud, aga ju on kõik mingi aeg ikkagi millegiks nagu ühel hetkel küpsed nendest asjadest rääkida, sest ma näen, et need olukorrad tegelikult toimivad ju edasi, et need ei ole kuhugile poole muutunud. Aga anna nüüd nõu. On olukord, kuidas peaks käituma siis see lapsevanem, kes ju tegelikult näeb ja ta saab kätte oma väga-väga õnnetu lapse, kes sealt koolis siis tuleb. Tõesti esimene klass on ikka ju väga väike inimene. Kui sa konkreetselt esimene klass ütled, aga jah, nõusta ei anna kunagi nõu. Me saame selle lahti tuulutada siin, et vaadata, et mis, et alati on nagu nüansse ja alati on aspekte seal, nagu ma ütlen, ikkagi alati tuleb vaadata per case seda juhtumit. Aga sellisest, noh, kui sa tood välja esimese klassi lapse, et selge on see, et sellele, noh, see nagu sa ütlesid, et me ei saa seda õpetajat hakata lapse ees siis mustama, tühistama ja kõiki selliseid asju seal toimetama, et lapse jaoks, noh, ta peab iga päev seal koolis tegelikult selle õpetajaga koos olema ja toime tulema selle olukorraga ja ikkagi kuskilt me tahame jätta selle autoriteedi mulje kõigest sellest, eks. Aga kas laps tajub selle äkki ebaõiglust, et tema ei ole tähtis? Me peame seda ikkagi alati vaatama, eks ju, et mingites situatsioonides meil, jah, kui sa võtad praegu väga-väga räige situatsiooni, aga mingites situatsioonides me peaksime ikkagi õpetajale nii-öelda seletust leidma ka lapse jaoks, aga niimoodi, et me ei kahjusta last. Aga mida teha või kuidas nagu lapse vanem saab selles olukorras olla? Kõigepealt me hakkame kaardistama seda. Me hakkame seda olukorda kaardistama ja aru saada, et mis toimub lapse poolt ja mis toimub õpetaja poolt. Need helikopteriemmed annavad alati lapsele õiguse. See ei ole ka päris nii. See, kuidas õpetaja reageerib, ei ole õigustatud, kui see on last kahjustav. Aga tal on võib-olla mingisugune seletus olemas, miks laps seda olukorda on tekitanud tema jaoks. Et kui jälle võtta see kadedusaspekt ja see, et teine inimene peegeldab mulle midagi endast, tähendab ikkagi informatsiooni. See tähendab seda, et minul tekib mingisugune reaktsioon selles olukorras ja nüüd ma ei taha seda tegelikult tunda. Ma ei taha tunda seda kadedust, ma ei taha tunnistada, et ma olen kade selle inimese peale, mina kui õpetaja näiteks. Või ma ei taha tunnistada endale seda, et see inimene, see väike inimene tekitab minus sellise päästiku, et mul meenub oma lapsepõlv, mul meenub mingisugune oma situatsioon, mul kerkivad üles mingisugused negatiivsed tunded, ma ei taha seda tunnistada, ma ei taha nendega kontaktis olla ja siis ma hakkan käituma. Ma hakkan siis käituma selle inimese suhtes tühistavalt. Teda siis kas hoopis maha tehes, paika pannes või nii edasi, et ma otsin tegelikult enda sees olevale pingele siis suhteliselt primitiivset lahendust. Selle asemel, et minna sellega kuskil tegelikult tegelda, et see laps tekitab minus selle tunde, mis see tähendab. Noh, see nõuaks õpetajalt päris korraliku teadlikusteks. Me ei saa seda öelda lapse vanemana nüüd õpetajal, et kuule, see ei ole okei. Aga me saame seda rääkida õpetajaga, et ma olen näinud seda või teist asja. Et kui ma lähen tema juurde ründavalt, sina teed, sina oled, minu laps tuleb ja räägib, sina teed niimoodi, siis mis toimub õpetajaga? Sina sõnumiga inimene läheb kohe pingesse, parim kaitse vastu rünnak. Ei tule koostööd. Kui ma lähen küsima selgitust, et mida minu laps teeb, näiteks, et tema räägib mulle sellist juttu, mida sina õpetajana mulle ütled, mis nagu toimub, et teeme koostööd, et kõigil oleks hea olla, siis ilmselt võib ka kõige suurem kiusaja õpetaja, sees on ju inimene, sest ta on ikkagi õpetajaks õppinud. Ma arvan, et kõikide sees on see inimlik noot sees olemas. Siis kas ta hakkab last süüdistama?
või ta hakkab otsima seda lahendust. Kui ta hakkab last süüdistama, siis ei ole täiskasvanulik, ilmselgelt mitte. Siis ma natuke kahtlustan, et seal ei ole ka koostöö kohta. Siis tuleb kaasata juhtkond. Teha ümarlaud. Ja me jõuame tõdemuseni, et iga inimene ei ole hea õpetaja. Isegi kui ta on õpetajaks õppinud. Ta võib-olla on kuskil mujal hea. See koht ei ole lihtsalt tema jaoks. Võib-olla ta ei ole üldse lastega töötav inimenegi. Võib-olla ei ole. Võib-olla tal oli vaja siin midagi ära õppida, aga ta ei õppinud ära. Ta ei olnud valmis selleks. Las ta õpib mujal midagi muud. Tead, ma olen mõelnud sellist asja ka, sa võid täiesti selle praegu ümber kummutada. Meie ka tegelikkuses näeme ju täna esimest korda. Sa astusid autost välja, ma kohe teadsin, et minu inimene, tegelikult juba varem, telefoni teel, minu inimene. Et ehk ma kohe tunnen, et mul on sinuga siin hea olla praegu, aga mõne inimese... See on vastastikune. No väga äge, aga mõni inimene tuleb autost välja ja mul on wow. No, et mul ei ole seda kohta. Kas võib olla õpetaja ja õpilase vahel samasugune mingi teema, mingi alateadlik teema, et nagu just kui ei olegi minu inimene või... Aga meil on kõigiga niimoodi ju. Meil on absoluutselt kõigiga nii. Et see energiavahetus, et kas me oleme selles, kas me oleme sama hingegrupi inimesed, kas me oleme sama energiave, me jagame ju kogu aeg energiat oma vahel. Ega kaklus tekib ju egode pealt. Igal juhul, et me jagame energiat ja see ongi see sama päästikute teema, et alateadlikult üks või teine inimene vallandab meis mingisuguse päästiku ja me ei saa aru. Meile võib televiisorist vaatama inimest, no üldse ei mätsi, no asja, no. Ja teine inimene on selline, vau, noh, ma ei tea, noh, nii äge, noh, mul kui niimoodi meeldib, eks ju. Ja selline tunne, nagu ma kohe tunneks teda. Võib-olla me oleme eelmistes eludes kokku põrkanud või kokku sattunud, ega me ei saa juhuslikult kokku siin. Me tuleme ikkagi mingeid asju ajama. Kunagi kooli ajal, kui ma koolis töötasin selles mõttes kooli ajal, mulle sattus kätte üks selline... Aivar Aller veel andis mulle ühe sellise CD, mis on siia maani minu käes, ups. Seal oli hästi huvitav video või no selline animatsioon, film tehtud, kuidas üks poiss kiusab teist poissi. Ja nad jõudsid lõpuks selleni välja, et kui nad olid pilve peal kahekesi, nad ei olnud veel inkarneerunud sellesse ilma, ehk nad ei olnud sündinud sellesse ilma, siis nad otsustasid, et kui mul on vaja saada tugevamaks, siis sa tuled mul appi. Ja siis see üks poiss tuli siis teisele poisile appi ja hakkas teda kiusama selles klassis, selles koolis, selles ruumis, et sa saaksid tugevamaks. No näed, kuhu me oma jutuga jõudsime ja tegelikkuses just kui nagu suures pildis peaksime olema selliste situatsioonide eest ja nagu tarvulikud jälle. Absoluutselt. Ja kui sa ütled veel seda, et see laps, see jätab lapse, eriti kui täiskasvanu on käitunud lapse suhtes sellisel kujul, nagu ta on käitunud ja kui ta on jätnud sinna väga suure jälje, siis loomulikult see jälg võib olla väga-väga suur. Sõltub sellest, kuidas ta on jätnud ja see võib saata terve elu seda last. Nüüd on oluline sellel lapsel sellega ise tegeleda siis, sest ta ei saa tegeleda selle täiskasvanudega, ma ei saa tegeleda ühegi õpetajaga, aga see, kuidas sa küsisid, et kui me oleme lapsevanema rollis, siis me saame tegelikult sellele õpetajale siis mingisugusel hetkel abiks tulla, et ta lendal ei ole ilmselt ressurssi ja ta võib-olla ei oska ka kõrvalt näha seda, kuidas ta on käitunud. Ta võib-olla enda arvates teeb tugevamaks seda last. Ütleb tale seal mingit teeb musta huumorit ja viskab kildu ja võib-olla natuke mõnitab ja on sarkastiline ja seal võib-olla mitu aspekti on see, et ta elab oma pingeid välja või siis see, et noh, kuule, saa meheks, eks ju. Et seal võib-olla nii palju nüansse. Aga nüüd, kui see laps on selle sama traumaga siis edasi kasvanud, siis siin on lapsevanema roll seda talle peegeldada, temaga toimetada ja öelda, et see asi ei ole temas. Ja kui me anname talle kodus selle armastuse ja selle turvatunde ja mitte õiguse ainult, aga samas ka mõnes mõttes, kui on vaja siis ka õiguse, siis ma arvan, et sellest lapsest kasvab tubli inimene.
aga ta saab hiljem nende asjadega ise tegeleda. Mina olin küll väga tige ja pahane ja solvunud, et mina sain oma matemaatika hindeid niimoodi nagu ma sain ja ma arvasin, et ma olen tohutult rumal, sest ma sain ka eksami 3. Aga siis tõi elu ette sellise situatsiooni, kus ma sattusin teise kooli. Ja tuli välja, et ma saan täitsa hästi, kui natuke õpin paremini matemaatikast aru. Aga mida mu vanemad sellel hetkel tegid, et nad tegelikult teadvustasid selle olukorra mulle, et see ei olnud minu olukord. Seda tegi isa, kes sai aru, milles võiks asi olla. Ja seda tegi ka ema, kes nagu tugevdas nagu mind läbi selle. Ja see oli väga suur tarkus. Et ma sain aru, et asi ei ole üldse minus. Sest asi oli ka selle õpetaja õppemetoodikas. Ja ema organiseeris sinna Rakverest inspektori, kes kontrollis selle õpetaja tegevust. Võt olid ajad. Et ma ei saanud mitte õigust, aga ma sain seletuse, et see mäng käis üle minu peade ja mina jäin sinna vahele lihtsalt. Ja ma arvan, et mul ei ole sellest traumat. Üks aspekt siis, mis mina oma lapsega läbi ammustanud siin oli see, et ilmselt on ta lihtsalt nii palju vana hing ja kuna ta on siis vanemate laps ja temaga on suheldud ikkagi nagu täiskasvanud inimesega, tema mõttemaailm on väga täiskasvanulik kogu aeg olnud. Ehk see õpetaja ei talunud hästi seda nii tarka juttu ja tähelepanu juhtimist sinna tänna kolmandasse kohta ja meie draamad alvasid sealt. Ja selge on see, et see vana ing tuleb sellele võibolla õpetajale, kes ei ole nii vana ing, kes on võibolla väga noor ing, tuleb mingid asju peegeldama ja õpetama, aga ja õpetaja ei tule sellega toime, sest roll on õpetaja õpilane ja ta võtab selle välise kesta sealt ja siis nüüd see üks õpilane tuleb targutama siin minuga. Ja teatud ülbust tundub tale isegi seal sees olevat ja see õpetaja ei tule enda sees sellega toime. Minu mõelest kõik õpetajad ja õpetajate koolitustel ma seda ka alati ütlen, kõik õpilased on teile õpetajad. Armsad õpetajad, on küll. Kas või see, et sa ärritud? Kas või see, et see ajab sind tõsiselt vihaseks? Kas või see, et see laps ajab mind nutma, ta teeb mind jõuetuks ja edasi? Me kogu aeg kutsume üksteist duellile. Mina torkan, sina torkad, mina torkan, sina torkad. Et see õpilane, kes sinus õpetajana, täiskasvanud inimesena, tekitab selliseid impulsse, näitab sulle kätte sinu nõrgad kohad. Ja sa lihtsalt ei taha neid näha. Sa ei julge neid vaadata. Võibolla sul ei ole ressurssi neid vaadata. Aga sa elad lapse peal välja oma pingeid, oma hirme, millega sa ei julge vastu seista, silmitsi seista. Et täpselt samamoodi täiskasvanute maailmas, me kogu aeg kutsume üksteist duellile ja see inimene, kes meile kõige rohkem nii-öelda haiget teeb, on meie kõige parem õpilane või õpetaja. Õpilane ka, aga õpetaja. Aga me ei taha seda tunnistada, siis me hakkame vastu võitlema hirmsasti. Aga tegelikult ta näitab kätte meie nõrgad kohad. Ja jube raske on õpetajal mõelda, et õpilane tuleb mind õpetama. Kes sa oled, et tuled mulle seda ütlema? On väga-väga aegunud klišeelik käitumine. Õpilased on tänasel päeval väga targad. Väga targad. Hobused viskavad siia ka vaata teksti. Hobune täitsa kõva kabjaga. Ja Vootu Kormselt ta vaatab praegu meie pooles. Tal nüüd oli see teema praegu kõnetas teda väga. See teema teda väga praegu kõnetas, et ta tundis täiesti, et see on tõesti nii, sest et ka tema on üks inkarneerunud hing. Aga mulle praegu väga-väga meeldis sinu mõttekäik ja ma ikkagi kordan selle kohe täiesti praegu üle, et kõik ta on ikka tõsisel toos seal. Et kõik õpetajad võiks mõelda seda, et tegelikult õpilased ongi nende õpetajad.
Ja nad on ka õpetajad nagunii. Nii ehk naa on nad õpilasele õpetajad, aga õpilane on meile alati õpetaja. Ja. Et nagu see on väga vinge mõttekäik praegu. Et me mõtleme küll seda, et lapsed on nagu vanematele õpetajaks, aga et seda võiks kanda ka õpetaja ja õpilase, no päris õpetaja ja õpilase sellisesse vormi on tegelikult päris lahe. See ei ole midagi uut selles mõttes, et kui me võtame ka väga vanad kultuurid, eks, et mindi vanasti ju õpetaja juurde, kes oli siis master. Mindi tema juurde õppima. Ja ühel hetkel master ütles, et sul on aeg minna edasi, sest mulle ei ole sulle rohkem midagi anda. Ja sa lähed järgmise õpetaja juurde. Et õpilane peabki ühel hetkel olema targem kui tema õpetaja. Väga äge. Kuule, minu mõelest see on annab teada, et hallo, teil on aeg lõpetada. Et nüüd läks nagu käest ära. Okei, oleme siin teie eluruumides, hakkame vaikselt otsi kokku. Mulle ta tahab rahu saada. Aitab küll. Just, aitab küll. Armas Vita, nii tore. Nii tore oli praegu sinuga siin sellises ägedas keskkonnas olla ja teemad ikka ju ongi vägevad, ongi võimsad. Jah, aga ärme üle ka mõtle. Võtame need asju nagu step by step, lahti, tark ei torma, arvan ma. Ja mõnikord, kui me ei saa neid põhjusid kätte, siis lasta siis olla. Aga loome seda elu ise mõnusaks. Mulle nii meeldib ja ma kogu aeg kasutan seda vana hea vigalasessi väljendit, et elu mõte on elus olla ja sellest rõõmu tunda. Ja kus juures see, et mitte üle mõelda. Ma arvan, et ongi ikka inimesed nagu läbivadki mingisuguseid etappe elus ja ma kindlasti olen ühes sellises etappis ka olnud, kus mulle nagu tundus, et nagu iga asi on vaja metsikult läbi analüüsida ja mõelda, mis see nüüd tahab öelda, mis see nüüd on. Aga ma arvan, et see on nagu minu lugu, et ühel hetkel sa nagu väljud sellest ja vaatad, et tegelikult võib elu palju lihtsamalt võtta ja palju lihtsam on, kui mitte hullu analüüsida, vaid lihtsalt kulgeda ja olla selles hetkes ja usaldada ka seda hetke, kus me siin praegu oleme. Jah, see on ka, et praegu on lihtsalt nii, eks ju, aga päris ilma sellise teadustamise ja analüüsita, nüüd me ka päris, ikkagi see mingi teatud teadlikkus meil peab olema, aga igas asjas võiks olla tasakaal. Et kui need asjad lähevad ikka ühest otsast, et ma ainult kulgen ja olen selline ja oldagu ja vaadatagu ja tuldagu, aga siis see ei ole ka, see on lihtsalt eksisteerimine ilma suurema mõteta. Jah, võib ka nii, aga see liiga padu teadlikus, ma ei tea, kas see ongi alati võimalik, et siis on liiga suur äärmus ei ole kunagi hea. Kui me praegu siin sinuga niimoodi kilo komme sisse ajaks, meil oleks paha olla, aga paar kommi kuluks ära. Okei. Et siis on tasakaal, et see on mõnus, et energiat on kulutatud, et siis on nii, eks. Et aga ühte igat asja, mida on liiga palju, ükski äärmus ei ole hea. Nõus. Ma olen sinuga nõus ja nii ongi meil vägev lõpetada, et elame lihtsalt ja Kuule, aitäh, et kutsusid, et väga, väga mõnus väike rännak oli ise enda jaoks ka, et iga suhtlemine on energiavahetus ja tekivad uued seosed ka enda peas. Ja nii ongi ja kusjuures nii ongi ja tegelikult mulle ju meeldibki, miks ma avastasin selle, et tegelikult mulle meeldibki neid intekaid teha juba selle pärast, et ma tunnen, kuidas ma iga inimesega kuidagi nagu natukene mingisugune väike pusle või kuskilt enda jaoks läheb nagu selgemaks või täpsemaks või paremaks või teadlikumaks või et kuidas ongi nagu see, et nagu sa ei saa mitte kellegi maailma nagu ära kukkuda, et see ongi see või nagu, aga et kompadki nende erinevate inimeste erinevaid maailmasid ja need on nagu nii põnevad ja tegelikult mingisuguses kontekstis nad ju nii palju on neid, kus nad kattuvad nagu kokku.
jah , selles mõttes , et mitte seda lõppu venitada , aga sa tõid nagu hea nüansi välja , et sa oskad olla kuulaja ja oskad tekitada seoseid ja teadlikke seoseid , ehk sa läbi kõikide nende kogemuste arendad iseendast teadlikku olemist ja võib-olla mingite situatsioonide paika loksumist ehk puslede paika loksutamist , mida me siin elus ju kõik teeme , eks ju . aga sa võiksid olla ka inimene , kes see on jumala vale jutt . no see , sul võib käia niisugune monoloog , dialoog sees , mis on vastandumine . ja sealt tulevadki väga paljud probleemid meie igapäevases elus , et me ei kuula teisi . lihtsalt ei kuula . me ei kuula siis lõpuks ka ju ennast . just . aga meie ju kuulame . nii , ma arvan , et me kuulasime ja ma loodan , et kui keegi kuulab , siis ta ka kuulas , et mitte see vastanduv monoloog , dialoog sees , vaid tõesti , ahah , nemad arvasid nii . okei , see on nende arvamus . just , ja aga minu arvamus on see ja see ongi ka väga okei . see on ka okei . just , kuule , aga aitäh sulle . aitäh sulle . ja tšau teile .